Poliitmängud Eestis on läinud sedavõrd pinevaks, et ministreid tahetakse välja vahetada pea igal nädalal. Enim kriitikat on pälvinud majandus- ja taristuminister Kadri Simson, kes võitleb korruptsiooni kahtlustusega. Küsisime Kadri Simsonilt ühel bussisõidul, mis tal enda õigustuseks on öelda. Tere! Tere! Palju pilet maksab? Et ei, on tasuta. Tere tulemast! Majandus- ja taristuminister Kadri Simson on viimaste nädalate jooksul pidanud tõrjuma korruptsioonisüüdistusi ja umbusaldusavaldust. Temaga seotud teemade tõttu langes Keskerakonna reiting. Ometi raiub minister endale südamelähedasi teemasid ja ei taha teisi arvamusi arvesse võtta. Tasuta bussisõit, sa oled sellest täiesti üksi. Ma ei arva, et ma üksi olen, et ega see tasuta bussisõit ei tekinud minu peas. Et see ikkagi veendumus, et see vaja on tekinud suheldes inimestega. Kutsusime minister Simsoni tasuta bussisõidule, et teravad teemad lahti harutada. Klassikaliselt ei vasta Simson ühelegi küsimusele otsekoheselt, vaid laveerib sellest mööda, rääkides muudest asjadest või otsides süüdlasi teiste hulgast. Sama asja heideti Simsonile ette ka Riigikogus umbusaldusavaldusel. Konkurendid nimetavad seda Edgari kooliks ja selle kasvandike Edgari juugenditeks. Kuivõrd on Kadri Simsonis poliitikuna Keskerakonna pikaajalise juhi Edgar Savisaare mõjutusi, saate järgneva intervjuu jooksul ise otsustada. Päevakajaliste teemade kõrval võtame ette ka Keskerakonna mädapaised ja Achilleuse kannad. Venemeelsed poliitikat ajad edasi siis. Millist? Detsembri alguses ilmus ajalehes Postimees teadustöödele toetunud artikkel, mis ütleb, et ühistranspordi pileti hind pole reisijatele probleem. Ometi ütleb minister Simson, et tasuta bussisõit peab tulema, ehkki ühtegi uuringut selle kohta, miks see hea on, tal pole. Ehkki näiliselt peaks iga kohalik omavalitsus saama ise otsustada, kas neile on parim valik tasuta transport või liinide tihendamine, paneb Simson nad sisuliselt fakti ette, et alates 1. juulist tuleb tasuta bussisõit igal pool. Selleks kasutab ta maanteameti abi. See, et buss on tasuta, ei lahenda kuidagi nende inimeste probleemi, kelle juurde buss üldse ei käi. Nii on, aga selle jaoks, kui sa tõesti liikuma ei saa, valdades olemas sotsiaaltransport. Aga ma mõtlen just neid, et kellel, kes ise saavad liikuma, aga neil lihtsalt buss ei käi, buss käib väga kaugele või buss käib ükskord päevas. Ja selle jaoks on riigieelarves juba käesolevaks aastaks ette nähtud raha, et bussiliine tihendada. Ma rääkisin mitmete inimestega ja ma ei suutnud nagu tuvastada mitte ühtegi inimest, kes nagu toetaksid siin selles tasuta bussisõidus. Sa ikkagi tahad selle vägis ära teha? No. Väga paljud inimesed võtavad eelduseks selle, mis toimub Tallinnas. Ja viimane uuring näitse, et 88% Tallinnasi toetab tasuta ühistransporti. Et millisel teemal eestlased veel 88%-liselt üksmeele leiavad? Ja miks me peaksime arvama siis, et maainimestele peaks olema naturaalselt ette nähtud suuremat kulud tööle jõudmiseks? Ja ühtegi uuringut selle kohta, mis kas maainimestele mõjutab bussiga liikumist see, et pilet on liiga kallis, ju ka ei ole. Tegelikult on olemas uuringud, et kui palju Eesti inimene kulutab leibkonna kohta transportile. Ja see on selgelt näha, et maainimene kulutab rohkem ta kulutab oma tulust. Ja siin ongi hea alternatiiv, et sa ei pea automaatselt kulutama seda bensiinile, kui tuleb tõhus bussivõrk. No minu ämm lõpetas konkreetselt töö käimise sellepärast ära, et ta pidi ise autoga sõitma edasi ja tagasi, sest et bussipeatus, mis on, see asub 2 kilomeetri kaugusel ja buss käib seal 2 korda päevas ja hommikul läheb liiga hilja välja, et ta tööle jõuaks ja õhtul tuleb liiga vara tagasi. Ja tema jaoks see, et see buss sõidab tasuta, mitte mingit vahet pole. Et nüüd on nagu küsimus, et mis on liiga hilja ja liiga vara, et selliste küsimustega hakkavadki tegutsema logistikud, kas on ühistranspordikeskustes. Mis ma selle vägisi tegemise all veel silmas pead on see, et 1. juulist sa oled öelnud, sa tahad, et hakkaks tasuta bussisõit nagu käima. Maanteeamet teeb praegu kohalikes omavalitsustes väga suurt lobi sinu palvel, et hääletage selle tasuta bussisõidu poolt nii-öelda ja kui ei, siis Maanteeamet põhimõtteliselt saab välja anda dokumendi, et aga nüüd nii on kõik kogu moost, ei saa ise otsustada. Loomulikult kohalikud omavalitsused koostöös Maanteeametiga on loonud maakondlikud ühistranspordikeskused. On see siis liialdatud lause, et minister survestab Maanteeametit, et see omakorda survestaks kohalike omavalitsusi, et nad oleksid tasuta bussisõidu poolt.
Mul on Maanteeametiga päris korralik koostöö ja mingit survestamist ma küll ei tee, aga tihedamad liinid, rohkem sõitjaid ja ta ei olegi tuluprojekt. See ei ole vastus küsimuses, kus see raha tuleb riigi kaugas, ei ole lõputu. Kui me vaatame majandusministeeriumi eelarvet, siis lisavahendeid jätkus nii lennukitele, nii raudteele, kui maakonna ühistranspordile, jätkus isegi maksudele tõstmisest loobumiseks. Majandusminister Simsonile heidetakse, et tasuta bussisõit toob eelkõige kasu Keskerakonna Ladvikuga lähedalt seotud Arvo Sarapuule, kellele kuulub firma ATKO omab hetkel enim riigi poolt doteeritavaid liine. ATKOl on erinevate omavalitsustega kokku 14 liinilepingut, mille kogutulu on 9,3 miljonit eurot. Nemad on kõige suuremad kasusaajad sellest. See ei vasta tõele. Tema kasu on siiski selgelt kõige suurem. Tegelikult, kui me vaatame liini veo mahtu, siis seal on veel kaks firmat, keda ma ei hakkaks nimeliselt välja tooma, sellepärast, et see on ebaõiglane. Nii et igasugune oma kasu sa eitad seda täielikult, jah? Tasuta ühistransport teeb võidu reisele. Mina lähen bussi peale ja ei pea ostma piletit. Mulle tundub vägisi, et sa tahad sellest teha nagu oma asja, et sina läheks lõpuks Eestis ajalukku ministrina, kes tegi tasuta ühistranspordi üle Eesti. Nagu Edgar Savisaar läheb oma ühistranspordiga Tallinnas ajalukku, ehkki ma saan aru, et idee tuli Taavi Aasalt. Ei, ma tegelikult arvan, et õigustatud asjad lähevad ajalukku sedasi, et inimesed võtavad seda õiglase ja vajalikku. Tasuta bussisõidu kõrval on taristuminister Simson lubanud ka oma valimispiirkonnas Pärnus lennujaama käima lükata ja ta toetab tugevalt erakonnakaaslase Jaanus Karilaiu plaani Haapsalu raudteest. Võtame alustuseks Pärnu lennujaama. Kui me vaatame riigieelarvet, siis see tundub lihtsalt nagu raha raiskamine. Siin on hästi oluline, et pärnakad ise usuvad sellesse lennujaama. No sa tahad pärnakad vastu lihtsalt lahke olla, kuna sa ise kandideerisid seal piirkonnas. Raha on leitud, maade omandamine ja projekteerimine on töös. Et Kadri Simsoni nimeline Pärnu lennujaam ja Jaanus Karilaiu nimeline Haapsalu rongiliiklus. Aga miks siis Haapsalu rongiliiklus Jaanus Karilaiu nimeline peaks olema? Me alustame esimese etapiga riigi investeeringute rahaga. Aga kindlasti selline rööbastransport on vääriline ja sobilik ka Euroopa Liidu toetusrahadele. Mulle tundub, et Kadri Simsonil on mingi võlu rahapuu. See raha on olnud ka eelmisel valitsusel. Läheme sea toetuste juurde, kus lomp on nii hägune, et ei tea, kust ääres sisse astuda. 7. detsembril avaldas Postimees artikli, mis näitas kuupäevade täpsusega, kuidas minister Simsoni äiale kuuluv ettevõtte linnamäe Peekon vormistati seatoetuse kõlbulikuks loetud päevadega ja vahetult enne koalitsioonileppe avalikuks saamist. Selle kohta sa oled öelnud, et sa ei näe selle huvide konflikti ja sina jumala eest ei teinud midagi sellist, et Teet Soormi isa firmal hakkaks paremini minema. Ja on täiesti käsi südamel, jah? Ja nii on, et mul oli mõned nädalad tagasi umbusaldus, see tõttu ma tuletasin endale meelde, kuidas koalitsiooni läbirääkimised käisid. Ja see tõttu võin ma öelda, et täna ma tean põllumajandustoetusest väga palju rohkem, kui ma teadsin veel 2 kuud tagasi. Ega tõesti nagu käsi südamel sa ei teadnud, ei tunnetanud mitte mingit huvide konflikti. Käsi südamel ma ei olnud mitte ühelgi kohtumisel, kus oleks otsustatud, mil viisil hakatakse neid toetusi jagama. Kuid selgub, et seakasvatajatele on Keskerakond erilist tähelepanu pööranud. Kui varemalt tunti Eestis vaid 2 seakatkut sooni, esimene ja kolmas, siis Keskerakonna ja keskerakondlasest seakasvataja Urmas Lahe ettepanekul lisandus sinna veel tsoon 2. Kuidas sa seletad seda, et Keskerakond oli olnud valitsuses vaevalt kuu, kui kõigepealt juba Repinski ajal ja hiljem siis minister Tamme ajal tehti ümber seakatkut soonid? Ja just niimoodi, et Urmas Laht ja siis Teet Soormi firmad sellest kõige parem rohkem võidavad. Sea katkud soonid minu teada kehtestab Euroopa Komisjon. No, see päris nii ei ole. Minu parima teadmise järgi, sea katkud soonid vastavalt sellele sea katku asjale kehtestab Euroopa Komisjon. Üks soon tehti juurde ja mitte Euroopa Komisjoni nõudmisel. Esimest korda kuulen. Urmas Laht on teadaolevalt Siret Kotka, et toetanud mitmel korral valimistel rahaliselt. Kas see on siis nüüd see koht, kus ta hakkab siis nii-öelda välja nõudma oma raha? Ma ei tea sellest, et ta oleks rahaliselt toetanud Siret Kotkat, aga seda ilmselgelt saab valimisarvunetest vaadata. Aga see, et tema mõjutab
põllumajandustoetusi . Tema kõrvad seal paistavad kõige rohkem . No Urmas Laht on tegevpõllumees , kes on olnud väga häälekas eelmise valitsuse tegemata jätmiste vastu . ja nüüd , kui meie valitsus tuli ametisse , siis me küsisime põllumeeste arvamust . see seatoetused nagu väga puhtad välja ei paista ausõna , et seal tõesti Urmas Lahe kõrvad paistavad eesotsas ja mul on lihtsalt väga raske uskuda , et sa ei teadnud sellest . mis nendest tõuaretustoetustest puhas ei paista ? kui on olemas ühing ja mõned päevad pärast seda , kui on toimunud koosistumine , astub sinna ühingusse linnapea Peekon , see ei, ja ta lõpuks saab siis selle läbi seda toetust , siis see ei tundu mustvalgelt nagu päris selge . ma ei ole rääkinud ei ühingu inimestega ega linnapea Peekoni inimestega otse , aga nagu ma ajalehes selgitusi lugedes olen aru saanud , et ei saanud sinna ühingusse nagu esimesel päeval , et selle jaoks tuli teha teatavad protseduurid , mis kõik olid eelnevalt tehtud . Kadri Simson on Keskerakonna aseesimees ja üks liidripundist , kes Keskerakonna Edgar Savisaarelt üle võttis . 2 aastat tagasi suvel , mil Savisaarest vabanemise protsess oli täies hoos , rääkisid nii Simson kui ka Mailis Reps ja Jüri Ratas uuest Keskerakonnast , mis on vaba korruptsioonist , maksumaksja raha raiskamisest ja venemeelsusest . käime need teemad Kadriga üle , sest üha rohkem kostub neid hääli , kes ütlevad , et Keskerakond ei ole paraku oma lubadusi täitnud . alustame rahva raha eest tehtavast erakonna reklaamist erinevates meediakanalites . PBK-s käis Mihhail Kõlvart väga palju . maksumaksja raha eest Keskerakond ostab sinna saateid . kas sa näed , et see on okei ? Tallinna linn on neid saateid ostnud ja eesmärk on siis anda oma infot selles kanalis , mida jälgitakse . Keskerakond on täpselt sama asja pärast praegu Savisaare protsessiga seoses kohtus , et ostetakse ja tehakse kampaaniat oma erakonnale rahva raha eest . seal vist pigem on küll see etteheide , et tehti valimisreklaami , aga siin tuleb noh , kas me nagu midagi , mida tehakse kogu aeg . 3 miljonit iga aasta pannakse sinna PBK-sse , ajalehte Pealinn , Stolitsa , tehakse erakonna kampaaniat . kui erakond peaks ise maksma selle raha , jätkuvalt teeksite seda ? ma arvan , et parim näide , et see ei ole erakonna kampaania , oli üks tsitaat , mida ma nägin ühes portaalis , kus Olga Ivanova ütles , et ta sai kogu aeg käia PBK-s , kui ta oli Lasnamäe linnaosavanem . aga kui ta sai Riigikokku , siis öeldi , et see on nüüd linna teemad , et enam sa ei saa . ja kui nüüd vaatame seda Taavi Aase ja Mihhail Kõlvartit , siis ennem valimisi olid nad sadu kui mitte tuhandeid kordi ka kõigis teistes meediaväljaannetes . ma ei interveeri sind , ma otseselt ei , noh , ei ma , sina ei maksa mulle , mina ei maksa sulle , on ju . PBK-ga on lood teistmoodi , et kui te ikkagi ostate sealt saate mõnevõrra sellega seoses siis ka sisu kontrollida , siis see on ikkagi reklaam . Seda teevad ka mitmed ministeeriumid infosaateid . aga tõesti , kui erakond oma raha eest peaks seda tegema ? Erakond oma raha eest ei anna ühe omavalitsuse informatsiooni . ja sa ei taha vastata sellele küsimusele , kas te erakonna kampaania eest tahaksite nagu ise maksta ? ei , ma lihtsalt tahan öelda seda , et teavitustööd , mida tehakse omavalitsuse inimeste informeerimiseks , peabki tegema omavalitsus , mitte erakond . kas Aleksandr Tšaplõgin Stolitsa eesotsas teeb ka teavitustööd ? ma ei tea , ma ei loe Stolitsat . see on ju maksumaksja rahaga välja antud ajaleht . jaa , aga mina ei ole selle linna maksumaksja . mul ei ole isegi kohustus seda ajalehte lugeda . see on Keskerakonna ajaleht ja kõik teavad seda , et selles mõttes ei loe seda ajalehte . No seal on , ilmuvad sellised artiklid , mis ütlevad , et Krimm peab kuuluma Venemaale ja Tšaplõgin ise kirjutab Facebookis kommentaare , kus ta sõimab meie presidenti Buratinoks ja väga selgelt Kremli-meelse seisukohaga . kas see on see , mida Tallinna maksumaksja siis peaks nagu maksma , mille eest ? Tšaplõgin ei kuulu Facebookis minu sõprade ringi , nii et ma ei tea , mida ta kirjutab , aga mul on Facebookis üle 1000 sõbra
ja mõni neist kuulub teise erakonda ja kasutab ka väga inetuid väljendeid. Kasutab inetuid väljendeid ka presidendi suhtes, ma arvan, et see on väga inetu. Kui me mõtleme selle peale, et me tahame venekeelset elanikku integreerida, siis see, kui Stalitsas aetakse kremlimeelset propagandat, siis mulle tundub, et see ei integreeri kedagi, vaid seda enam nagu lõhestab ühiskonda. Ja ma olen nõus, et linnaleht peaks tegelema munitsipaalteemadega. Eelmise aasta mais teatas toonane riigihalduse minister Mihhail Korb kohtumisel valijatega, et tema arvates ei peaks Eesti NATO-sse kuuluma. Oma sõnavõtu tõttu tuli Korbil ministri ametist loobuda. No, Mihhail Korb võttis endale raske ülesande, et ta üritas sellistele väga jäiga seisukohaga inimestele selgitada, et Eestit on vaja kaitsta. Ja Mihhail Korb tahtis neile lihtsalt meeldida. Tema põhiline sõnum oli see, et Eestit on võimalik kaitsta ja ma arvan, et kaitsetahe ongi meie jaoks kõige tähtsam. Venemeelsed poliitikat ajad edasi siis? Millist? Et see küsimus oli sobimatu. Möödunud suvest saadik vältab Savisaare protsess, kus nii Keskerakonna endist esimeest kui ka erakonda eraldi süüdistatakse korruptsioonikuritegude toimepanemises. Keskerakonnal oli võimalus paluda MTÜ-le Keskerakond esitatud süüdistus Savisaare omast eraldada. Erakonnale oleks see igati mõistlik olnud, sest lahendus parteile oleks tulnud oluliselt kiiremini kui praeguses situatsioonis, kus Savisaare haiguse ja muude asjaolude tõttu mitmeid istungeid korduvalt ja korduvalt edasi on lükatud. Miks te ei teinud seda? See oli pikkade vaidluste tulemus. Miks te nii otsustasite? Ma täpselt nagu enam ei suuda öelda, mis need põhilised argumentid olid, aga... Teil oli suurepärane võimalus näidata sellel hetkel, et me ei ole enam see erakond, mis oli Savisaare ajal. Me haagime ennast lahti kõigest sellest korruptsioonikahtlusest. Jah, igapäevases töös me seda teemegi, aga siin tuleb mõelda ka selle peale, et paljude inimeste jaoks Savisaar kohtu all on olukorras, kus see arvatakse, et ta peab toetama. Et hoida ka sellist inimlikku joont, kuigi erakonnalt ei oodata alati inimlikku joont, sain selline otsus tehtud. Või hoida siis neid vene valijaid, kelle jaoks oleks olnud väga selge märk, et Batjuška on üle parda visatud. Ma arvan, et vene valijad on väga nutikad. Nad pole üldse nii palju manipuleeritavad, kui on soovitud arvata. Koalitsioonipartnerid IRL ja sotsid on nõudnud, et Keskerakond ütleks lahti koostöölepingust ühtse Venemaaga, mis Savisaare ajal sõlmitud sai. See oli üks punkt, mida koalitsiooni läbirääkimistel teravalt arutati. Kui Savisaar flirtis Venemaaga aktiivselt, siis Keskerakonna uuel juhtimisel on see täielikult soiku jäänud. Miks te seda lepingut hoiate? Me oleme öelnud, et see leping on külmutatud ja senimaani ta sellises olukorda ka jääb, kuni... Külmutatud, see tähendab nagu argpükslikkust veidi, et ei julge lahti öelda, sest et äkki jällegi see vene valija siis tunneb ennast riivatuna. Aga te saaksite nii palju Eesti valijaid juurde? Ma isiklikult arvan, et on või küll aga Eesti valijaid, kes ei pane kahtlus alla, et tänane Keskerakond on Eesti meelne erakond, seisab Eesti huvide eest ja need Eesti valijad toetavad meid vaatamata sellele, et meil on üks külmutatud koostööprotokoll. Kui kaua te laveerite? Natuke sa olete nagu Savisaare erakond veel, aga natuke sa olete uus Keskerakond. Aga me ei laveeri. Valijana tahaks küsida, millal te normaalseks erakonnaks hakkate. Lõpetate ära selle külmutame vene lepingud ja natuke see, noh, me küll ei taha, et meil oleks korruptsioon, aga samas nagu ei taha ka oma asju lõpetada, mis on korruptsiooniga seotud. Milline asi on korruptsiooniga seotud, mis jätkub? No see sama Savisaare protsess, kus te ei tahtnud eraldi minna. Erakondade rahastamise järelmalve komisjon ütleb, et nagu head tahet, et te tahaks neid vanu asju ära klaarida, kus rahast on kahtlaselt jaotatud, kõik ei ole piisavalt läbipaista. Ta ei näe seda. Aga neid me just klaarimegi. Et see on ka põhjus, miks me oma büroo pidime maha müüma, et ära klaarida kõiki neid asju, mis uus esimees päranduseks sai.